Nagiti nawat badi paltugan ni kanti muscle tape sakbay iti barangay election iti Banggedabra. Naikate na po ti Selyuda. Report ni Bridget Mayor. Formal nga inikat dagiti kameng ti pulisya ti Bangged ti Selyo dagitoy apaltog tapno may sublin ka dagiti akin kukwa. Dagitoy dagiti inpaima ti sumagmamano nga opisyal ti barangay ken negosyante iti Bangged Abra. Na muscle tape dagiti paltog sakbay ti October 2013 barangay election tapno saan ang maaramat iti krimen. Ngem saan kano akayat na sawen ang mabalindan nga aramaten ita tama isubli kadakwa dati paltog. So far, nag-untape namin mutten in line with the programs of higher headquarters. Nag-untape dan di last week kadagiti paltog nga na-turn in kanyada, no? Now we are following it up kasi request mutten dagiti umili. Dagiti laing lisensyado apaltog ti maisubli itakin kukwa. 12 apaltog dagitoy. At damit dagiti saanen nga interesado ang maikat pa iti selyo ti paltog da isu nga intalek dalatan iti pulisya. Kadagiti mo't daduma kas di mo't laang handa kayat nga ikaten tape nan. Taawang mo't ti pangusaran nga talaga. But since request mo dagiti daduma nga matipan da tamalinisan da ti aglati mo't ten nga kunada, then we will do it in line with the programs man lang iti higher headquarters. Imunan ang naikat dagiti selyo tinarway apaltog dagiti kimmandidato ken sumagmamano a personalidad iti intero a probinsya. Iti panagbisita ti Baro a Regional Director ti PNP CAR ani Police Chief Superintendent Attorney Isagani Neres Itaynapan Alawas. Na isublimet laeng kadagiti akin kukwa dagiti paltog. Ngem inpasigurado ti Regional Director ngagtultuloy lata ti kampanya ken operasyon da kontra loose firearms. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.